Ayo, sing tuh, sing tuh. Lén penasar cara misi keloncongan sampi. Yén kebeki tukang soné. Kejengat, kejengit. Gigi kena tukang soné to. Wih, Déwa Ratu. Luar biasa, tepuk tangan untuk Sekaa Gong duéné. Wih. Jagat Tengah Yuda. Yén bong idang Sekaa Gong cara kéné, jeg mi adan gumi. Yén sing atus seni di banjar, di gumi, jeg jelék adan gumi. Yén bong lantas, dengan kija ini. Iya lah. Kuda yang sampara bungun. Yén bong tenang belajar magamel, belajar ngigel, jeg pasti mi adan gumi. Tepuk tangan terus Sekaa Gong mun. Soalnya kita di Kerawang kan magamel sing dua keadaannya. Jadi bungut sama bok. Cak. Kak Jegong lu kedengar-kedengar kan gaya. Balik-balik, cak, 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 tadi kenyang, mau nih yang kenyang. Barang di balik. Wah, tukang gong sing ngenah jenengé. Kita Yé. Sing lah ikan-ikan né, Ming. Sing tawang di Latunda. Mai magamel. Né kopi siapa? Patuh jeneng ngajak toko kan. Yé, jangan kopi kelebon apa? Tak, tak. Bip. Cak. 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 Ja, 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 ja. Tuh, ini lah jahatnya ini. Wéh, yén pidan tiang kali jenis sing keto ada Calonarang wani sing kadu kaki ini. Yén mbok otomatis yén mbok Calonarang mbok identik di pikirannya liak gitu. Ini kalau jenis-jenis gini mau aneh aja liak. Saya mau liak. Tahen. Engké nyeneng liak. Kenapa? Hah? Kasar ini lah mana nih? Engké nyeneng liak acara cibo itu. Ayo, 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 ayo. Panas-panas gini, cilik-cilik gini. Engké nyeneng di acara jiwa gitu. Ini lah, jangan ini. Apa tuh kayak itu? Lapang keriping. Ulang, nah, ulang. Betul kan? Atau nyayang ambil, suang. Sekarang, sekarang. Dik, dik. Tuk, tuk. Dik, dik. Tuk, tuk. Ha, ha. Kasar aja ngencan dengan soleh-soleh yang demen atine. Weh, Dewa Ratu Agung. Yen mbok kasar ngortang Calonarang identik dengan liak. Weh, Dewa Ratu. Uli payang di tiang majalan di kang motor. Meseh uli jumah masuluh nyala gudang meliak tepuk goboy. Kasar begitu Calonarang identik dengan liak, kok. Ces, negakin motor melawan. Weh, Dewa Ratu. Labona mati ke jalan. Otomatis berpikir otak, wah, liak bo mintone motor. Langsek sing ngerti, starter sing ngerti, mara buka tangki dia ternyata lengis nih lah. Tuh bakal mindset otak ke liak ke itu tuh. Begitu terpaksa danan uli di Nyarbayat ngelonan. Gerire tuh motornya. Begitu ke dajane di Nyarbayat nonton ada bingkel, lo kangin. Jak ada terpal mah angkih. Angkih, angkih, angkih gitu terpal. Wah, berpikir otak. Wah, ne liak matangkep aji terpal. Jak otomatis jak jemak, batu yang di kampung jak, ai, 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 ternyata cicing. Sakal itu mena otomatis, otomatis liak kan ada di pikir itu. Weh, dia orang tuh, kalau ada mediak, nepung mau di kerajaan, weh, uli coba tulis, wah, ne Ratna, ne. Limane gleber-gleber, layah nyelep, wah, jani buat nepung Ratna, ah, itu pun jani nepung Ratna, gitu, nah, dia. Para senter, para pol, ya, ternyata punya biung. Kamu otomatis liak di sini di pikir tuh. Don biu layut-layut cara liman rangda. Losor biu ledeng cara layah rangda. Kéto bo otak yén makasar Calonarang liak ngitung. Kéné melatah cara titiang mamarek ring jagat Lemah Tulis. Ngiring minakadi Gusti titiang sané mawasta Begawan Siwa Gandung. Putran Idané ka Bandung. Nyén kadén mamaling. Sing nawang. Orang jeg jagat didi di Lemah Tulis jeg uyak liak lonto. Kénkén men jadi ban madaya. Yén semula I Ketut Bagus sejak maitungan, Tut. Tut. Bangun né, Bacilus. Dia berasa. Yén sing mula ada munyin siap, ané nundun anaké buka cai sing lakar bangun. Dut, ingalang. Darma di jalan terus gitu. Nah. Hah? Ada apa? Tuh, laksanané bener. Rikala idup mriki. Hah. Ada muka ya siap tuh, anggon cina. Mapan ini suba lemah bumi, ya. Yén suba lemah lantas bumi, ya. Ingat nih nyalangin madan swadarma. Swadarma. Madasar dharma, apa pelaksanaan di bumi ini? Ingat kan madasar dharma. Ah, nyamping gedé, nyamping gedé. Gitu. Amat rak jenengan. Kenapa iban belié? Kenapa, Boy? Bukan dong panas udah lekad, ya. Oh, ngidal sing suud-suud no gamel nih. Kenapa, Boy? Cang gamel ngidal suud no gamel nih. Oh, hitung-hitung cek kopi kan, Dek. Oke, cang gamel itu. Oh, iya, ban beli ya, betul-betul beli gamel. Cang bisa ngidal main gamel di jang. Mani makan cang, eh? Jadi, bong, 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 bong. Sakit gedé tukang gamel apa né? Gamel apa misi ngeling? Jag gamel ngabarung bungut cangé di diang. Cing lah gara-gara né, Ming. Eh, di galang, yo, boy. Iya, tuh. Nih. Ini maksud beliau. Nah, di galang itu maksud beliau tuh. Ora di galang ya ngoyong pangenah. Jeneng ya selem pangenah. Tuh pada pangenah. Apa nih? Udang nah. Selem orang beli tua kan beli wadah anak, iban beli kadén beluang, sing selem sing nak ada. Mana, Gen? Long. Long bungut sih. Ya gitu, nah. Yén sing ada i Koming ning ngurung seka gong né. Kigen. Sing ada sekaa gong ini. Maksud dia? Ya, ning bidang ada sekaa gong ini ujang ci mai, Ming. Iya, nak seni di lawan ci. Iya, ci benar apa, eh? Kan ini badané raga pang menyambung keharmonisan. Eh, yén nak mayadnya kena di tengah hidung alih sekaa gong. Nah, kah yén cuma cang sing cocok alih ke gitu. Maksud dia? Yang alih seka gong cara kéné. Iya. Nagih kopi, nagih rokok, nagih nasi yang sebang mekalengan. Boros. Ini sing ada kita apa kalangan beli? Apa? Ya, cuma beli sing perlu nggak seka gong. Apa lagi beli? Jok otomatis jok tip anggo. Tip anggo beli? Oh. Dija klebeng tip aja seka gong. Ci taén pom tip nagih kopi, nagih rokok, nagih nasi. Sing ada. Pada kunci, Bin. Nah, beli ngidang. Cara jaman jani mula saja ya sing ada seka gong tip anggono. Hah? Dia nuju beli ngalih kilén-ilén, rejang renteng, rejang sari. Dija beli ngalih. Alih rejang renteng, alih rejang rasi. Apa rejang rasi? Layah aja bahasa jelema né. Rejang sari, alih rejang renteng, alih rejang déwa, alih topéng, alih baris. Oh. Alih ajeng, alih calonarang, cara jani. Kenapa ada ilén-ilén? Aduh, cuma beli sing cocok alih ke gitu. Ya maksud beli ya? Boros sing alih calonarang cara kéné kuda nang pipis. Ini cuma beli sing perlu ngalih ke gitu, tinggal buka tank top é. Ani gedé-gedé ke tank top ada anak apa sih nawang sih? Apa? Tank top. Canggih bungut beli kan otak beli nawang. Itu tuh. Ani gedé-gedé ke laptop ada ané. Apa ada ané? Laptop. Oto betul betul. Buka laptop é. Buka laptop é. Laptop, laptop. Atau apa? Atau aplikasi nih apa ngalih video itu nawang sih? Apa? Kutub badané. Né onyang né kamera di depan né, onyang kan ngadep jenang raga tuh. Kutub kena beli Kutub Utara, berguna. Onyang kan kena di kutub itu tuh. YouTube. Hah? This is a YouTube, okay? You know? Apa dané? You not bungut ai memunyi. You understand this is a YouTube? What, what? Apa what maman celeng? Ah, sing ngerti bahasa Inggris nih. Ah, not one seven. Not one seven ini maksudnya? Tidak setuju. Tidak dong, not one seven. Iya. Setuju. Tidak artinya not. Oh, tidak not benar. Satu. One. One, so, satu one. Tujuh. Tujuh. Seven. Seven. Tidak setuju, not one seven. Dia malah mau bahasa Inggris malah ke kéné. Apa dah itu? YouTube. Atau buat YouTube aja. Ah, YouTube. Ketik aja nanti Calonarang Baris Topéng, mau ngigel aja nanti Baris Topéng di laptopé. Yang ngalih Rejang Sari, ngalih Rejang Léncéng. Kan ngigel jam 5 soré né, jam 3 dah lemah, mau ke salon. Cintain pung laptop ke salon nang. Kita pemikiran beli pangalo. Halo, praktis. Nah, iya mula saja kita. Iya nuju ngalih pemangku, dija yang beli pemangku. Ngalih pemangku? Ah, cuma beli sing nganggon pemangku. Maksud dia? Tinggal melaib ke peken. Udah kan mangku di peken? Sing meli kasét mantra. Yén meli kasét mantra kontak di TP Panca Semah ada ditu, Trisandya ada ditu. Sing cara ci cara pemangku Trisandya pang telu wai. Buat TV Trisandya aja radio jang ci Trisandya bin. Trisandya to kon sang alarm biasanya to. Beh. Yén kéné pemikiran jelema nyang sing ada pemangku kén. Nggih, no. Pang sing beli magama di memunyi kénan, di bibih kén beli magama. To pemikiran beli, beli ngereragan sang maraga yang dwi jati. Nggih, no. Dané, apa dané? Dané jero mangku to nak maraga yang suci. Hah? Ké tiang beli kasét, anggon beli. Apa kadang beli kita pemikiran beli, alo simpel. Oh. Pemikiran beli justru terbalik aja pemikiran saya. Engkén? Yén beli. Sing ngalih seka gong. Sing ngalih seka gong. Oh. Sing ngalih lén-lén. Saja. Makejang kasét pang praktis. Saja. Yén cang lén. Engkén? Justru cang ngalih seka gong makejang. Ngalih seka gong cara gini? Ngalih seka gong makejang. Oh, begitu? Begitu ngalih cang lén-lén rejang rénténg. Siu, nyun kemana? Siu ngalih sih. Oh. Begitu menak dané jero mangku. Oh. Nang ngudiang tetujon nak mayadnya. Nang ngudiang tujuan nak mayadnya. Nunas ica beli nawang ané madan nunas ica. Nunas ica. Nunas ica, nunas artiné ngidih. Ica, eh? Ica artiné kedék. Nunas ica ngidih kedék. Ngidih kedék. Yén sing ada nyang mabraya seka gong makejang ajak beli pakedék pakenyum. Nyén ajak beli kejengat-kejengit di pura, mau kasét ajak laptop kejengat-kejengit nian. Isin di Bangli oyong ibu, eh. Udah, mayadnya. Nunas ica, nyana jadi teka mudang makaman, mau ngaba kuangin, ngaba sekar, ngatur sembah pangubakti, nunas ica. Nunas ica. Ngidih kedék. Dia nak mayadnya, nak nunas ica, nunas ngidih kedék. Saja. Sing ada unduk. Ya. Cang, maksud dia? Cang nangkil mara kejeroan, sing musma nak bicang tirta, ke jero mangku, sing ada pemangku bicang kedék. Aduh, dané jero mangku di cang nunas kedék, dong kéné jero mangku, kek, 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 gitu. You very, very stupid, okay? Ah, not one seven. Dia not one seven. Tuh, Bu. Nah, yén ibaratkan cang, nah. Kéngkén? Otak beli sebagai traktor, sakéwala bibih beli cara komputer. Canggih kan bibih beli memunyi kapenin otak beli mapepineh. Kéngkén, lu? Mula saja dané jero mangku micang tirta. Oh? To yén tolih di sekala né. Kéngkén? Yén di sekala né nunas iraga kerahayuan. Oh? Nunas kerahayuan penyak iraga harmonis hidup dini di gumi ini jang kejang gitu. Gitu? Oh. Si macam-macam aja cang, ci. Mungkin maksud Gumin cang itu ke Yudo nih. Kéngkén kena ci, eh? Awak uling ija paling orang ngakuin gumi dini. Iya, bekeng cangi kanyo ada ini botak jenang nih. Kéngkén, ci. Tahu mana cang saya nganggur itu? Apaan di kanyo to? Hah? Apaan dia? Dék, dék, nang pegigis sing bergaul aja kanyo. Engkén. Ngelalin nas beli ya. Engkén dong. Udah, udah, bok, bok beli ya. Nyé. Kanyo. Sik, ini kanyo kan. Engkén dong. Cang sih dia nyacat nak gitu. Oh. Cang heran nepuk gitu. Nyé. Adi ada nak maélam bin misi mudang gitu kena, eh. Usaha begini. Sing nak botak to. Melo mudang orang ci matuan cang. Eh, matuan. Aku ini bang. Nama aku ini beli gini. Hah? Aku ini ada beli. Nak kamu anak sing sing kan? Oh gitu. Oh, oh, kan. Binse doang sih. Iya. Ada bikin jangan aja binse. Iya. Di Wayan Suwana dan sini lemah nobok lantang begini LPD. Oh, ini sini nobok lantang dong. Oh. Berat cara truk main. Apa namanya, mai yéng tepuk cang. Oké, no. Semua ini mabuk lantang itu, mau berjalan dari duri kadén cang randau. Ya macam-macam ci, yén maan ci melali kemo opak ci suana. Nggih. Uyut kurané. Nggih, uyut kurané. Kita menceng bungutné. Apa bungut, dia bungut orangnya. Tuh cocok dadi guru TK di Déwa kan tuh. Apa? Tuh Bu Ayu ada di koridor tuh. Gal-gal celo, gal désa lain. Cang liwat keluar, kedinga, dong Bu Ayu nih munyi tuh. Bu Ayu munyi tuh di bengkol aja rumahnya. Berak kadén cang knalpot bréméng munyi tuh. Itu tuh. Cang dingeh oleh jong sawang-sawang, jadi nabrak-nabrak bréméng nih. Yang bungut Bu Ayu kan lah. Saya bibih, bibih gitu. Oh, macam-macam sih. Ini lupa aja bangun. Ada sampi tinggal. Tega aja tukang saur cara sampi balik ini. Mana ini gedé nah, mana speaker ini gedé nah, kandung di bangun cang nah. Dut, Again. Udah cicak jauh. Aduh, ini raga dija. Aduh, ini beli kelawan cang dini di jagat Lembah Tulis. Hah? Ngiring minakadi Ida Begawan Siwa Gandung. Aja. Mapan Ida Satmaka Guru Loka. Guru Loka. Saja. Kénkén swadarman beli kelawan cang minakadi dadi sisia. Lan Ida Tangkiling. Saja. Pang sing rered minakadi kawibawan Ida. Wéh, kedini botol. Ke botol kental aja timpalé. Ini nih. Agam kan sanggo bir aman-aman.